Gimana sih biar bisa kayak kalian? Kalian udah upload video rame, sedangkan aku yang nontonnya sih banyak, 250. Pasti lihat videonya yang like-nya cuma 5. Aku pengen banget, sekali aja juga gak apa-apa kok. Like-nya tuh 1000, 2000, 3000. Dan followersnya juga pengen banyak kayak kalian. Aku pengen like. Tutorial dong kayak kalian. Aku tuh sedih udah capek-capek bikin video tapi masih sepi juga. Aku pengen kayak kalian yang like-nya tuh kakaan, ribuan, jutaan, MM-an. Aku pengen tahu. Gak semua orang tuh itu, gak semua orang tuh emang sih, gak semua orang gak rame videonya. Tapi aku juga pengen salah satu rame.